Yokorera ali serikali yobomo yabere kegwikirania nigo Mosque Walter Nyambati oyo tenenerete obwena ni bwechinguru cyomurero aboreria abarai gosira serikali yomurai wense Dr. William Ruto elyo konyora magendero okwana nabaliki bamangana imemo cyobo songo nigo Nyambati ene kirebuna serikali erabisi nigo yakinirie amangana yoburimi ase ogokeya ligoriri obwoyo na nigo aboriri abantu kubeka chisemi cy'abana bosyo asensema yende nigaganiri abarai kurase county ya Nyamira kubwatesia serikali nalibaranyole koroseri gwa Chipara echo county ya Nyamira etabekeiri ase budget waliye toire chigasi ne serikali ngo support tule mangana magenderero asinga ki ase serikali yero anene sebintu binene serikali yakora mangana agriculture mangana bolemi muna moroche mangana fertilizer yarenge eri kusaba bonegere 2500 kuna ngakia abalemi bwenda konyora eliba ibimeri binyare gukina masawa nyare gukina mangana chisemi mwiguli muna akwanire mangana chisemi muna wana tubwata mu minister of education na wote bwenderete tumo support iliegere sector education nya kogenda abana baito aba bakogenda grade 10 bono una mwigule president yate aba bonse batakere bagende sukuru atware fees atware uniform atwara alipoke sukuru tomya cyaka kudinga mangana yo na into abarai bali to roro nigoro yaito kwa kikisha buna abana baito bakire sukuru cye gisemne kigenta kanene gisemne kikulaisha na kira konye kesa kukendi yonse kenyoro kyo mugusi amangane kisemi ko toyobeke bosi na bagusi no mama tena bangaini tole nigoro yaito ko make sure na baito akinire bali to iri chigas una wono ndi semo ya power electricity nigoro yana na nje wakikishanga kero budget estima ekurwanererwa na nje ko wakikishande ngagusi yanyolire what it deserves na abachumbe baito ndego batebina njibuna ndari ase ine ki sector na wabende kuntumia basiste asokonyora kuira electricity ase chinsemo kyonsi ya usi kiri kitara atwara igomba akira tutagete otebanga no goro opposition ose worese no nyakoro muchumbe echo tukolenga siamo igo litukolia lero twacha kuligeria twacha kweresa kunanga ki serikali development ya serikali abasabe serikali bachiraiga kweresa na nkigenderete nkitoko konyana ali istuto bwata bokongu bonto bwata mangane Chipara bokongu usi kuna county ya Nyamira etanyora etari inter budget tutabekiri parende yonse wekatora isigente kito make sure na into twanyora Chipara asensemo ya Nyamira asensemo ya usi so nigoro yaito balitora serikali bono to support serikali erororo ili na into anyoe magenderero negente kenene na kiro muntu mu Kenya na nteto na magenderero